Greenland is back. Hej meeqqat. Ajunngilaq. Torrak. Uanga aamma ajunngilanga. Kisianni sila qiianarsigami. Atisartaarama. Illoqarfimmi nikigiligai atorpakka. Ajoraluanngilaq. Kingullermik takusagukku Mexicomiut. Qanormitaava meerartaat ila inuuppat. Naja, illit taanna nalunngiliuk? Ilumut Nuka, taakkua Mexicomiut ila meerartaat qanormitaava inuuppat. Tassa indianeriupput taakkua Mexicomi. Taava inupparujorujorujussuullutik. Uagutsinninngaanniit piitsuunerujussuupput. Tassa maani kaannatalu atuarfeqarlutalu toqqissilluta inuusinnaalluta maani inuuvugut, kisianni tassa tasamani imaat inuit piitsuullutillu atugarliortaqaat. Filmiuteqarpunga Antoniukkut Marialu, tassa Mexicomi Guatemalamiut Mexicomut indianeriaqqat qimaasut. Taavalu tassani Mexicomi inuullutik. Taanna isiginnaaginnartigu Nuka aat. Taava isiginnaareerutsigu sunatoq. Alfons Åberg! Yeah! Tassa uanga nuannarisara. Antonio qatanngutima nukarlersaraat, arfineq-marluugaluarpugulli. Uanga angajullersaavunga Mariamillu ateqarlunga. Antonio tallimanik ukioqartoq uinippunga. Tamattalu illoqarfinnguami Guatemalamiittumi nunaqqatigippugut. Maannali Mexicomiippugut. Uanga 24-nik ukioqarpunga marlunnillu qitornaqarlunga. Sapaatit ilaanni ataata anaana qatanngutigullu marluk naalagiarput illoqannginnersaq sakkutuut ungummassuk. Angutit tamarmik toqutaapput arnallu ikittunnguit kisimik annallutik. Tamakkua anaanarput ilagaat. Sakkutuut illumiit anisippaat oqarfigalugulu: Angerlarsimaniarit meeqqatillu paaralugit. Taavalu silanngajaalerpoq. Mi mamá se fue al pueblo, con mi papá se fueron. Anaana ataatalu illoqarfiliarsimapput. Tassanilu takusinnaavaat susoqarnera. Arnat naartuut toqoraqqaariarlugit ataataga toqussimavaat. Taava paasilersimavaa tamarmik toqoragaalerlutik. Ulloq unnuarlu ingerlapput. Aqaguani ualikkut pingasut missaanni anaanama susoqarnera eqqaamavaa. Qitornannguakka takussavarput maaniiginnassanerluta aallassanerlutaluunniit. Illilli nukkatit isumaginiartariaqarpatit, soorlumi ilisamareersimagaa toqussalluni. Unnuakkut sakkutuut uterput toqukkiartorlugu. Qanilliartormata tullarpalui tusaavagut. Illutsinni marlunnik matoqaratta. Aappaa aserorlugu iserput. Uffa aappaa ammaannartoq. Qatanngutikkalu tassuuna anipput qimaallutik. Soritai mikerigami qimaaqataasinnaanngilaq. Antoniomi aamma mikeqigami arpassinnaanngilaq. Antonio anaanami sinippoq. Anaana massinngilaq innangaannarlunili ugguunarpiarlu aallaavaat nikiganilu toquvoq. Tassalu siniffimminiilluni toqutaavoq. Tusarakku anaanaga toqutaasoq: Aa, Guutiga, ilumoornerpa sakkutuut toqukkaat. Guutiga, qanoq iliussaanga? Qialerpunga. Qaquguluunniit puigornavianngilara. Kingornatigut qatanngutikka oqaluttuuppakka. Anaana toquvoq. Toquvoq. Qanoq iliussaagut? Sakima oqarfigaanga. Qianeq iluaqutaanngilaq. Anaanammi uteqqinnavianngilaq. Utertinnavianngivippat? Toqoreerpormi. Illumi taamaallaat qimaasinnaavugut. Tassaniiginnarutta tamatta toqutaasussaagatta. Qaqqanut qimaasariaqarpugut. Taava aalajangerpugut qaqqanut qimaaniarluta. Qasussanik aallerlunga taamak ungasitsigisumakarnissara pisariaqanngikkaluarpoq. Taamaammi orpeqartigisoq illup silatinnguani. Orpippassuarnili angalaarneq nuannaraara. Taamaattumillu ullut tamaasa taamaaliortarpunga. Ullut ilaanni Maria nakorsiartarfeeqqami inissiami maaniittumi sulisarpoq. Taava uanga Juanita paarisarpara nuannertaqaarlu. Juanita najaararivinngikkaluarpara angaararaangami, kisianni tamanna eqqarsaatigineq ajorpara. Inissiami maaniittut tamarmik Guatemalameersuupput. Uangali ilaqutamalu aggerfianniit aggersimasut ikittuinnaapput. Taamaattumillu oqaaseqatiginngilagut. Uagut oqaatigut mamimik taaguuteqarput. Maanilu meeqqat ikittunnguit kisimik atorsinnaavaat. Taamaakkaluartoq tamaasa kammalaatigaakka atuaqatigiittarpugullu. Maannali atuanngiffeqarpugut taamaattumillu pinnguarnissamut piffissaqarnerulluta. Pierde. Más para allá. Tira. Tira. Maanna Media Lunami seqineq suli nuinngitsoq makittarpugut. Uiga kaffinik naatsiivimmi Mexicomiunit pigineqartumi sulisarpoq. Taamaattumik ullaakkut arferngup qeqqanut suliartortarpoq, aatsaallu uterluni taarsigaangat. Taamaalilluta aningaasarsilaarsinnaasarpugut. Antonio Guatemalami pisumik eqqaamasaqarpiarsinnaanngilaq, naak anaanap pakkusimagaluaraani sakkutuunit toqutaagami. Ataata Aqqalussakkalu nunaqarfitsinni nipilersortuugajuttarput. Sakkutuulli anaana toqoreeramikku kamallutik nipilersuutit tamaasa aserorterpaat pissutigalugu qatanngutikka marluk qimaasinnaasimammata taamalu annallutik. Maanna Guatemalami toqqorsimapput, taamatut isumaqarpunga. Killeqarfik qaangeratsigu inissiamut Puerto Ricomik taagorneqartumut pivugut. Guatemalamiulli sakkutuuinit saassunneqarpoq. Kingusinnerusukkullu Mexicup naalakkersuisuneersunik tikittoqarpoq. Nunap ilaanut Campuchimut nooqqusisunik. Tamannali kiaqaaq qaqqaqaranilu. Guatemalap asasatta qanittuaniikkusunnerugaluarpugut. Taamaattumillu orpippassuarujussuarnut qimaaqqippugut maangalu Media Lunamut pilluta ukiut marluk siornatigut. Kissaatigeqaarput maaniiginnarnissarput nunatsinnut utersinnaalernissatta tungaanut. Nalunngilaralu maani Mexicomi ilagiit tapersersoraatigut. Qaqqani najugaqarluni pisimasoqartaqaaq. Uagummi nunaqarfitsinni kooqinngilaq. Maanili inissiaq kaajallavillugu kooqarpoq. Taamaattumillu Media Lunamik taagorneqarluni. Taannalu Spaniamiut oqaaseraat isumaqartoq qaammat affakoq. Atuarfimmi Spaniamiutut ilinniarpugut tamatta oqaloqatigiittarniassagatta. Aamma ilinniarpagut peqqinnissaq kisitsinerlu aammali ilinniarparput orpippassuarujussuit aserunnginnissaat taakkoqaranimi inuusoqarsinnaanngimmat. Anaanarput eqqaamasinnaavara unnuakkullu sinnattupalaarajuttarpugut. Marialli ikiorpaatigut nuannaalersinniartarlutalu. Oqarpoq immitsinnut ikiorniartaqqulluta. Aammalu anaana ataatalu uteqqinngisaannassasut. Marialli ilagaatigut. Alfons Åberg torrallappat. Alfons Åberg aanaminut ullumi pulaarpoq. Illortaavi marluk aamma pulaarput. Atuartuupput, aappaa arfineq-marlunnik ukioqarpoq, aappaalu qulingiluanik ukioqarluni. Aamma nalunaaqutaqarpoq. Alfons nukarliuvoq, illit mikingaaravit paasisaqanngilatit, oqarput. Alfonsip tusakatappai. Utaqqilaaritsi, eqqarsarpoq. Ullumikkummi qanoq iliuuseqarfiginiarpara. Aanaamut pulaarluni nuanneqaaq. Nuannaartuaannarpoq, meeqqallu nallukattaqatigigumasarpai. Aamma kaangiarallertarpoq. Qanorsuaq kaangiarartorumagaanni. Kaangiararpassuillumi nerivaat. Naggataatigulli aana oqarpoq: Naammaleqaasi, kingusinnerusukkut saftituutissaqarniassaasi. Qaagitsi, nallukattarta. Taava illortaavi oqarput: Alfons mikivallaaqaaq, ilaassanngilaq. Paasisaqarnavianngilaq. Alfonsi narrujuummerpoq. Kaangiaqqanik saammarsaaserpoq. Takuuk, kaangiaqqanik tiguleqqippoq, illortaavi oqaatiginnipput. Ajunngilaq, aana oqarpoq. Kisiannimi saftituutissaarutissaagut, illortaavi kamaasallutik soraarput. Suut uagut peqqusaanngitsugut taanna peqqusaava? Alfonsi mikigami paasisaqarneq ajorpoq, aana oqarpoq. Ilissi nammineq taama oqarpusi. Qaaniaritsi, nallukattarta. Alfonsi aamma ilaaqqusaanngilaq. Iggavimmi kisimiippoq. Nukarsersaalluni ilaaqqusaanani nuanninngilaq. Ilaanni inimi nuannisaartut tusaasinnaavai. Usornat. Kipparit ujartillu oqaluppalupput. Nallinnartunga, Alfonsi eqqarsarpoq. Nukarlersaagama nallinnarpunga. Mikigaarama paasisaqarneq ajorpunga. Kaangiaraasivik qutsitsumiippoq. Mikigaaramilu paasisaqarsinnaanngilaq, angusaqarsinnaananilu. Nipaarsaarlunga. Aanaavata illortaavisalu tusaanngilaat. Ujartit sipaallu oqaluppalupput. Alfonsi qallorpoq. Mammat. Naggataaq. Mikisunnguulluni paasisaqarsinnaananilu nallinnaq. Naggataaq, Alfons eqqarsarpoq. Ataaserlu. Alfons imminut nalligaluni kaangiarartorsuataarpoq. Ilai nallukattarput. Taava illortaavisuarput. Alfons, qaaniarit, assinik isiginnaalerpugut. Taava tamarmik assinik isiginnaarput. Nuann. Aanaap meeragallarami assini takutippai. Assinik isiginnaaqatigilluni nuanneqaaq. Taavali aana oqarpoq: Kaangiarartussaagut saftitertullutalu. Illortaavit taava oqarput: Uu, isumagissavagut. Uu, angisuujugatta piareersassavagut. Aana Alfonsilu inimi utaqqipput. Illortaavit iggavimmi ulapippalupput. Taava nipaaruteriasaarput. Sulerisummi taavaaku? Aana aperivoq. Ikiortariaqarpisi? Taava nillertoqarpallappoq. Aa, illortaavisa kaangiaraasivik tigorpallappaat. Ammarpaluppaat. Alfonsi isigalugu nikorfaannarput. Kaangiaqqami nungugajassimapput. Kamattupilussuullutik Alfonsi tikkuartorluusuaarput. Nallukattarnitsinni nungussimavaatigut. Nungussimavaatigut, illortaavit kamagaramik Alfonsi unatarniakkujukkaluarpaat. Alfonsili taava qujageqqusaalerpoq. Han gør sig så ynkelig og lille. Ilissinniit mikinerusunik annersaasinnaanngilasi. Uangami mikisuaraangama paasisaqarsinnaanangalu kaangiaqqanik pisinnaavunga. Ilissi nammineq taama oqarpusi. Taava illortaavisa paasilerpaat Alfonsi mikisuaraajunnaarsimasoq paasisaqarluarsinnaasorlu. Ajunngilarmi. Alfonsip nallukattarneq ilikkartariaqalerpaa. Aana, illit qanoq isumaqarpit? Aana aamma taamatut isumaqarpoq. Kingorna Alfonsi ilaajuaannalerpoq. Illortaavisalu mikivallaarnerassaarpaat. Nallukattarneq Alfonsip ilikkarpaa. Hjortit, sipaat, kipparit, kuluullu. Sådan hedder det. Taamatut taaguuteqarput. Tassa ullumikkut taakkua takutissinnaasagut. Tulliani marlunngorpat isiginnaaqqinniarisi. Meeqqat tamassi ajunngikkisi. Bye. Meeqqat tamassi bye. Takuss.